Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bapak Ibu majelis taklim yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Imam, ini majelis taklim apa, Bu? Masjid Tauhid. Oh, khusus untuk Masjid Tauhid ya. Ya, alhamdulillah. Saya untuk kesempatan kali ini, sebenarnya jadwal ini baru tadi disampaikan. Karena saya dari Kolaka Utara, tiba tengah malam, tapi karena ada keluarga yang meninggal, jadi ternyata Pak KUA minta saya untuk mengisi. Dan itu tadi disampaikan sudah Jumat. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Engka haddese'na Nabitta, tapi haddese' qudsi. Yasengnge haddese' qudsi, Bu, langsung pole ko Puang Allah Ta'ala, lokko Nabitta. Jadi teksnya dari Nabi, tapi itu makna langsung dari Allah. Tania Korang, tania. Tapi langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Yasengnge haddese' qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Absyiru haza rabbukum qad fataha baban min abwabis samai yubahi bikumul malaikati yaqulu unzur ila ibadi qad qadau faridatan wa hum yantaziruna ukhra." Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangngi malaika'na. Sebenarnya iya haddese'e perlu juga jelaskan. Makkedai sahabat, engka nengka wettu Nabitta tudang-tudangngi okko ilalenna masigi'e. Pallawangenna mangaribie sibawa issa. Jadi iyaro wettu ero, pallawangenna mangaribie sibawa issae, tudang-tudangngi sahaba'e tajengngi wettu sempajang issa. Maderri kapang idi makkotoro di? Iya, puraki massempajang mangaribi, de tarewa. Jaji engka tau rewa, engka to tau pole. Jaji engka tau pura massempajang mangaribi, madde lao bolana kah. Engka to tau naseng sahaba'e, nappai pole. Jadi ro wettue tappa engkai Nabitta massu pole bolana, pa bolana Nabitta pada iye. Benrenna masigie nonroi, jaji ko tamai massui pole bolana, langsung tama masigie. Jadi massu Nabitta pole bolana, nalillingngi pakeanna lipa'na. Nassabari pita cappa uttuna. Mapperri-perri Nabitta. Makkeda koro haddese'e tappose-pose Nabitta. Aga jero senidi ngos-ngosang. Mapperri-perri Nabitta, langsung napattulekka dua uttuna okko yolona sahaba'na ro sipulung-pulungnge, nappa napakanjaki tudanna Nabitta. Nappai makkeda, silalona engkai Puang Allah Ta'ala mario marennu. Oke. Mario marennui Puang Allah Ta'ala. Napodangngi malaeka'na, makkeda, "Itai ro atakku he." Iya. Aga naseng Nabitta, nabukkai Puang Allah Ta'ala pintunna langina. Gara-gara iko maneng engkai tudang okko mattajeng wettu sempajang. Kita pahamo hakikinna hadis e. Makkeda iyana engka tau tudang ri masigi e. Niatna ko pura massempajang mangaribi, namonro ko masigi e nasaba niatna tajengngi sempajang issae, iyanatu tau ibukkareng pintu langi. Iyatona tu tau lairampe madeceng okko Puang Allah Ta'ala ku yolona malaika. Yang ketiga, iyatona tu tau maladde nauddani Nabitta. Jaji tellu talolongeng. Nomoro siddi, laibukkarengngi pintu langi. Nomoro dua, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'na, "Itai engkero atakku yawa he. Lihat hambaku. Purai makkasiwiang natajeng mopi pakkasiwiang. Nassabari pammasena Puang Allah Ta'ala napaturung." Nappa makkeda Nabitta, "Itulah hambaku yang umatku yang aku cintai." Jadi, yako meki ipoji okko Nabitta, meki nillau doangeng malaika, ibukkareng pintu langi, lolongeng barakka, yako puraki massempajang mangaribi, aja tasalai masigi. Onroki mattajeng wettu, agi-agi mani ipigau. Meki mangaji, angajiki. Tapi sikanja-kanja'na ko tullei assempajang sunnaki annarakanna. Namanya sholat sunat awwabin. Iya, pa iyatu awwabin e dua rupa. Engka cappa'na duhae, engka to pallawangenna mangaribie sibawa issae. Tapi de nasapaka maneng tau panritae okkoe pallawangenna mangaribie sibawa issae. Engka makkeda tania awwabin itu, engka to makkeda awwabin. Tapi dalilnya yang paling kuat itu cappa'na duhae. Biasaki massempajang sunna duha tette 10 liwa. Macawe ni loro. Iyanatu makanja ladde duha. Iya, iyanatu duha makanja ladde, nasaba duai fungsinna, mancaji awwabin i. Jaji niatna sempajang sunna duha, tapi posisinya sholat itu awwabin. Disemua yasengnge awwabin. Pada ko to massempajang 12 taung ettana, yaddampengi dosae 50 taung ettana. Iyaro yaseng awwabin. Iya. Aja takkeda, "Wai, makunru-kunru ni sempajangnge, Pak, cappa'na mani." Iyanatu sempajang duha makanja ladde. Cappa wettue. Iya ko tullei, tapisahkangi. Iya ko tamai duha e, pas awal duha, tappa sempajang sunnaki dua rakang, duha. Tania suruk ya, duha. Iya ko suruk liangi. Jadi sholat sunnah duha dua rakaat. Rakaat pertama tabaca ko puraki mabbaca Fatihah, ayat kursi, akka 10. Tapalamo ayat kursi to? Ya. Iya. Ayat paddukka setang. Tapi engka to tu setang de nitau ayat kursi. Jadi tabaca kammai ayat kursi, nappaki lao matinro nagangguki setang, makkeda manengka mana napura nabbaca ayat kursi, na de mopa napaja nagangguka. Cia mopi matinro matakku. Biasanna kesalahatta. Nomoro siddi, deni sampa onrongnge ko to mai matinro. Nonro iya tu. Jadi iya tu tauwe sitongenna araddasengnge, de natanrai setang, alena tanrai setangnge. Tapahang ya? Makanya namo tabaca ayat kursi de to nullei, nasaba okko iyawatang monro. Makkeda purani ubaca na mabbaca ayat kursi na de na memmadde, na idi tenrai. Makkeda setangnge memang to kaje lari na de na cocok, pa iko tenraka. Makanya iya ko to araddaseng, to mako to peseddi to moto, tasampa yonrota membaca ta'awuz. Sikanja-kanjana membaca Qul a'udzu birabbin nas atau ayat kursi, sampa yonrongi. Nappa yonroi liu, insyaallah. Yang kedua, engka to tu jing lebih tinggi kekuatannya daripada kekuatatta. De nirulle. Namui bacang ayat kursi nasaba iyaro teppa e de napada. To. Malemma-lemmai tappa ini baca ayat kursi ai, makkeda setang, jingnge dewi tauko. Iya, yase ka naiko. Makanya engka tu pappagurunna tau panritae, layoki asenna alena pangulutta Khalifah Umar ko watakkalewe dengan memakai jari telunjuk. Jadi, laipatamai pajjello ko langit-langit. Nah, ne nappa yoki, papammula polokki posie. Umar bin Al-Khattab. De nagangguki tu lettu ele. Tapi yoki bahasa Arab i, de noki bahasa Indonesia. Aja takkeda ummereng. De. Yoki bahasa Arab i. Iya, itu yang paling bagus. Cepat. De nagangguki. Iya. Jadi ulangi peameng. Jadi iya ko massempajang sunna duhaki ri pammula wettue. Jadi misalnya makkue, tette 7 natama duhae. Jadi pas jam 7 atau jam 7.15, jam 6 sekarang ya. Iko tette 6 berarti sekitar jam 6.15 sampai jam 6.20, berarti setengahna pitu, wedding mopa jama. Duha di awal, dua rakanna tajama. Jangan empat. Dua rakanna. Rakaat pertama sesudah Fatihah, tabaca ayat kursi ke-10. Iya matu rakaat keduana, qul huwallahu ke-10. Haddesa iyaro, Bu, polokko alena fangulutta Anas bin Malik. Itu hadis marfu, yasengnge hadis marfu, haddesa yang langsung disandarkan ke Nabi. Dena ko sahabat, langsung lokko Nabitta. Jadi, narampe Nabitta, nanigi-nigi tau madduha ri pammula wettue, nabacai surahnya adalah ayat kursi di rakaat pertama 10 kali, surah Al-Ikhlas 10 kali rakaat kedua, maka iya tu tauwe pasti yamasei okko Puang Allah Ta'ala. Itu jadi, iyanaro tajama ko de' to tamareppa ladda to. Tapi dua rakammi, aja tajami eppa. Iya ko meki paggenna iya eppa, alengi jeda wettu. Misalna sijang, napaki madduha si pemeng. Jaji aja tapasisambungi. Makkeda jama dua puraki mabbere selleng, napasiki makkeda de', dipisahkan. Iyanaro na makanja ladde ko tulle malai cappa'na duhae. Jadi yalai jolo dua pammulanna, nappa tala enneng cappa'na, genne'ni arua. Iyaro ennengnge cappa'na mancaji awwabin i. Tapi niatna duhamo, cuma fungsinya itu awwabin. Iyatu ampai makkeda, mega tu tau salah paham, makkeda, iyaro yasengnge sholat sunnah awwabin, sholat sunnah taubat. Engka to makkeda awwabin, engkana makkeda biasa tanaika, kada kegani pale yolo. Apa? Kan mega ladde asenna. Naseng massempajang sunna tobaki ga, Ustaz? Atau massempajang sunna awwabinki? Manessa de' napahang iya tauwe. Iyasengnge awwabin bahasa Arab, awwab, kembali. Tau rewe. Tissenni, makkeda tau rewe. Magi niaseng rewe? Nasaba pura massempajang subuh metta ladde wettu de' kasempajang. Najama jama-jama linona. Kan aga bigau, mabbalu, masessa, massering. Kan jama-jama to? Iyaro tauwe kan de' kasempajang mappammula pura subuh kan? Metta de' to massempajang, melo 6 jam. Bahkan hampir 7 jam di situ. Iyanatu ampai ko tello massempajang okko tu ko macawe i loro, yasengngi awwab, tau rewe. Nasaba pura nasalai wettu sempajangnge de' kasempajang, de' napada ko mangaribi issa sicawekang. Jadi mabela, jadi rewe i lokko Puang Allah Ta'ala ri gau engkana massempajang, iyanaro yaseng awwab. Itu tau rewe. Magi pe nengka to makkeda sempajang toba. Fungsinna iya sempajangngewe passussu dosa selama 80 tahun. Iyampa yaseng sempajang toba. Jadi fungsinna nalegga dosae 80 taung. Iyampa yaseng sempajang toba. Iya tosi mpa yaseng sempajang awwabin nasaba reweki lao massompa ko Puang Allah Ta'ala, nasaba to mareppa ko jama-jamang lino na to rewe. Iyanaro yaseng awwab. Jaji iyatu sempajang sunna awwabin, makkedai awwab nasaba taunna. Iya tosi ro namakkeda toba nasaba fungsinna. Tapahanni? Jadi iyamo sempajang awwabin, iyamato sempajang toba. Fungsinnami mancaji toba. Itu kan. Paham ya? Jaji aja takkeda, kega jolo ijama, sempajang wabinge ke sempajang toba. Iya muassempajang iro wettu nasussuni dosamu. Itu kuncinna. Jadi, yako massempajako ko tu wetti, iko na termasuk dianggap awwab, orang-orang yang kembali kepada Allah. Tapahani to? Pada mi ko mangaribi issai. Mani yaseng awwabin. Nasaba siesso ko makkareso, iya mangaribi issai aja namurewa lao bolamu. Pasi, kan cedde wettunna. De nagenna sijanna he. Aja namurewa jolo, saleng jo tu jama-jama linomu. Fokuskan diri untuk ibadah, takkaleng kesempajang sicawe kelladda, iyana riaseng awwabin. Kelebihanna, kelebihanna. Iyonna hadis qudsi ubacangi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ite ro atakku he." Podangi malaika, "He malaika, tero atakku he. Silalona pura makkasiwiangngi, de nasalaiwi ro bolaku he. Natajengngi pakkasiwiangngi pemeng. Ipure massempajang mangaribi, massempajang issa, de nasalaiwi, laibukkarengngi pintu langi." Jaji ko meki itarima doatta, pallawangenna mangaribi issai makanja ladde yonroi mello doang. Nasaba Puang Allah Ta'ala bukkarengngi pintu langi. Na iya tu paddoangengnge lettu arasa. Na iyaro aras yase'i. Jaji langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, lettu langit ketujuh. Engka maneng tu malaika monrongi pintunna langi'e. Nangka maneng nabi monroiwi. Jaji yako tabbukkai pitu pintunna langi'e tillau doang, berarti langsung tembus ko arasa. Iyako de natabbukka, sabbaraki, attajengngi lettu esso Kamisi nappai laporo. Gitu. Kamakiro. Jaji engka tu tau ibukkareng pintu langi. Kega tau purae massempajang mangaribi, monro masigi'e, engkai tajengngi sempajang sempai de narewe. Kecuali monroi maggosip, melomi rewe, tapi monroi maggosip, ai de nallolonga tau maketo, Pak, de nattajeng wettu sempajang. Maggosip mi, itu. Aja, jaji de wakkada sininna tau monroe masigi'e bukkareng pintu langi. Belum tentu. Aja kama sikap di minasa jo murewe engka naseng mau curitako. Ai, de gaga. Pintu neraka mi bukkareng itu. Itu jadi tapahangnge. Makanya iyanaro pentingna yasengnge nia okkui lalenna pakkasiwiangnge. Nasaba pada-pada monro masigi'e, wedding jaji ciddi mallolongeng pammase, ciddi de nalolongeng nasaba niatnya. Nah, pasengnge ya, jadi ibu-ibu e, manumi je tu ibu-ibu e. Mareji kasi nasaba mega urusanna. Iya, mareppa karena memang kewajibannya juga untuk anak-anak dan keluarga. Jadi upasengngi, iyako engka tugasta makkeda, nappa je iya ambo anakku manre ustaz ko pole massempajang mangaribi, rewe'ni. Aja natonro masigi, aja takkeda la yolo niko. Kaya monro masigi. De, ko dega tapassadiangengngi madosaki. Nah, makanya ridhonya suami juga itu adalah pintu surga. Iya. Jadi engka tu tau ibukkareng, tania lalo pintu langi ibukkareng, pintunna suruga. Nah, itu. Iya, kalau suaminya ridho. Iya, jadi itu di makkunrai loki masigi e mabbere jamaah. Engka tu haddese'na Nabitta, Bu. Haddese'na Nabitta. Makkedai Nabitta, iya tu makkunraiye makanja kokkui bolana massempajang. Nakaling ya? Makanja kokkui bolana massempajang, iya kokkui bolana lebbi makanja i kokkui laleng bilikna. Yasengnge bilik kamara. To. Tapi engka sambunganna. Jika wanitamu ingin ke masjid, jangan kau larang. Engka sambunganna hadis e. Cuma mega mi tau de nabaca ro sambunganna. Kade makkedai Nabitta, makanja tu sempajanna makkunrai kokkui bolana, iya kokkui bolana lebbi makanja kokkui laleng kamara'na, tapi iya ko mello masigi e makkunraimu aja muatteangngi. Nabitta makkeda. Nappa sapna makkunraiye kaminang makanja, iyatu monrie. Jaji itu di makkunrai ko massambung sapki, tasambung la yoloi, aja tasambung la monriwi. Jaji pennoiwi jo sap i monrie, nappai sambungi la yolo. Jadi yako massambungi, yolona sap monrie tonroi massambung la yolo. Iya tosi tu ko aroane, yolo e makanja. Nah, Tapahanni? Biasana sap, aga tonro yolo tu monri. Yolo. Ai, madodo tu sedding appalatta. Iya. Iya, ko meki matanre appalatta, imonri. Pada tu appalanna sapna roanewe yoloe. Nah, cuma idi aroanewe engka aturanna, cedde. Pitu tau imonrinna imangnge, iyatu onrong makanja ladde. Tapi aja tosi tabetta lao tettong okkoro ko dega tappu. Itu aja tosi na sembarang makkeda okko na onrong maka ballo ko na hanya. De, salakai imangnge ni kami pattujui. Ya, jadi itu te pitu okko imonrinna imangnge, itu orang istimewa. Ko pura iyatu pitue, lao kanangngi. Ashabul yamin asenna. Jadi okkoe monrinna imangnge lokkoroe. Iyaro makanja korone. Ashabul yamin, nappa ashabus shimal. Nah, iyatu ya ampai ko tama ka masigi, tappa wala kanang, dewa ko dewa barani okkoe. Pak mitau ka mancaji imang. Iko isuri jello ka nga onro, takkala si lo benreng, wale kanang. Karena itu ashabul yamin, nappa ashabus shimal. Makkunraie imonri sebelah kanang, tu makanja. Iya. Tapahanni, Budi? Tapi aja tosi talo kanang mana nalo bakiri. Oh, pangewani makkeda, okko namula makkeda, ciawa, ya okko ka memonroe. Ende aja. Jadi selama tidak, iya ko penno ni iyaro sebelah kanang, tasambung ni kiri, jadi sap pertama itu masih ada istimewanya sebelah kanang. Jadi sebelah kiri, nomor 2 mani itu, nappa lesap imonri. Makkir. Pada itu ko makkunrai mabbere jama, imanna siba makmunna tu silempumi. Ko mabbere jama ki di makkunrai ya, de tu nayolo imatta. Silempumi. Siddi sap yonroi tapi monri tengnga imangnge. De namariolo, silempumi. Jadi ko misalnya telluki mabbere jama, taponri tengnga imangnge. Tapi de nayolo monro, silempui jamaana. Makmunna. Iya ko aroane, namo sippa duami tette tu sisella. Nah, yolo imanna. Tapahanni to? Iya. Iya, silempuki ko idi ko makkunrai. Iya. Kalau jadi imam aja nakkeda, "La yolo ko." Napa ko monrina? De, de ko. Iya. Jadi lurus itu. Kemudian engka to cedde perlu takkalewingerra, Bu. Aja tassamang imangnge no ko sujui. Jangan bersamaan. Lettu pi imangnge yawa konro sujuna nappaki no. Iya, yolo kammai teppa na imangnge. Kan engka imang malolo. Yo poi mateka malolo. Iya ko tau matoa nappai makkeda, "Allah, lolo," lettu ni yawa idi, itu namanya mendahului imam. Makkeda imang ko to tu bahaya to. Nappai mattulekka titti menre, Allah, nappai napakanjaki stanna uttunang, kanita yase tatto tajeng hi. Itu ndak boleh. Nasaba magai, pabbere jama ipatokkong okko ilalenna naraka, iya laiyolongngi imangnge. Jadi pabbere jama, laijaming okko ilalenna naraka ipatokkong, itu pabbere jama laiyolongngi imanna. Makanya takkaleng ke Pu Imang, iya idi imangnge tasalamakkangngi jamaata. Jaji aja takkada Allahu Akbar ko de talettu yawa. Jadi ko makkedaki sami Allahu liman hamidah, tokkopi nappa makkeda sami Allahu liman hamidah. Nopi yawa, melopi lettu yawa, nappaki makkeda Allahu Akbar. Jadi usahakangngi toli yoloi garakatta na katabbere'ta. Supaya kan engka meto tu tau maceppa. Iya, engka nappai makkeda Allah, apa nuni? Wih, mana engka mana tau makko? Samanna na lailellung. Iyaro. Engka meto tau makko tu. Jadi supaya makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, kabiasa bangkalinga ceramana makkeda, iya ko jamaamu melo matoro, tau mega-ega tu. Maderri topi takkalupa. Jadi iko na imangnge macculeangngi alemu supaya aja nalaiyolokko makmummu. Apa iyako imangnge matoro i alena ciddimi yatoro, iyako jamaah e maka ega. Nangka tau pattakkalupang, engka tau mapeddini tu natetto tuli natajeng meni, panna pirroko, panna pirroko. Itu. Tau makkeda tu maderri liwe lessinna. Iya, engka to tu make tassuju, na nasa manyameng sedding nasa ko cedde meni tudang. Iya, jadi iyanaro pasangengngi makkeda di imangnge nopi takkeda Allahu Akbar, iyatu idi makmungnge lettu pi ulunna imangnge ko onrong sujudna, nappaki no. Supaya de nalaiyolong, makkotoro ko makkedde'i, mallempupi imangnge nappaki menre, dena nalaiyolong ko makkitu. Kemudian, iya mega salah. Iya ko mabbere sellengngi lao atau imangnge, aja lalo tabbere selleng idi. Aja tabbere selleng ko mabbere selleng lao tau imangnge. Mabbere selleng pi lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau. Kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, talaiyolongngi tu imangnge asenna. Jadi iyami tu na de nalaiyolong imangnge ko mabbere sellenni lao abio, nappaki idi mabbere selleng lao atau. Tapahanni, Budi? Ya, ko de tapahangi manrasaki tu. Itu. Ini untuk, makanya majelis taklim memang itu penting, Bu. Jadi tapahang makkeda, oh, makkiro kaidan. Iya. Jadi, apa dua tellu tu hukum okko sempajangnge memang parellu irisseng. Termasuk itu, Bu, yasengnge massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Paham ya? Jadi, yako lettuki masigi'e, roko ni imangnge, aja ta langsung roko. Katabbereki jolo takbiratul ihram. Jadi, Allahu Akbar, nappa langsungi roko. Aja na tabbaca Fatihah. Iyami ko depa nano ulue natokkong na imangnge, asalaiyanni. Salama tadapi mopi imangnge roko, massamanni menre, tokkong, de tassebbo. Ya. Jadi, iyapa nayaseng massebbo iyatu jamaae, na makmungnge, narekko de nadapi roko'na imangnge. Tapi aja tosi ta langsung tama roko ni imangnge, langsung ni Allahu Akbar. De na takbiratul ihram, salah-salah gitu. De nattamai sempajangnge. Yattamaiwi jolo sempajangnge dengan takbiratul ihram, nappaki langsung roko. Tapi iyako sempaki bacai Fatihah malessiko silalona morekeng, nappaki katabbere makko tappa roko imangnge, aja jo taroko idi, tabacai Fatihah, tapi tapalessi banni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nappaki roko, Allahu Akbar. Aja na tatajangi makkeda, aja na takkeda, roko bana langsung, salamangka wattutta mabbaca Fatihah, wedding tabaca, tabacai, nappaki roko. Nah, itu. Jadi tapahani to? Tapi ya ko dega wettu mabbaca Fatihah, langsung banni takbiratul ihram, nappa roko. Maka semangi makkedde imangnge pole rokona, de ta asalaiang asenna. Itu dua dalilnya. Engka nengka siddi sahabat, Bu, tapi aja mo takkoro idi, ah. Nah, makkedasi tu matu te toga tau kalelleanna kedona. Engka sahabatna Nabitta, naseddingi Nabitta massempajanni, mapperri-perri. Nengngerangi makkeda, "Oh, de nawedding pale te mapperri-perri ko terlambat." De to nengka idi talari ko terlambat ki. Aja talari, natteng Nabitta. Nattengi. Jadi makkeda iya ko terlambat ko aja mo mulari, jalan sebagaimana biasanya. Apa iya tu mulari naccuri ko setang. De mulle khusyuk e katabbere. Iya. Nasaba memang ya kan begitu. Jadi, jalan sebagaimana biasanya. Iyaro sahabat jokkani pas ka degaga, dega pintunna. Tabukka bami makkota masigi'na Nabi. Tamai sahabat. Pas okkui pintue, rokoi Nabitta. Okkoni ro yolona pintue tama katabbere, nappa roko. Pura mani roko, nappa jokka. Jaji rokoi, jokka rokoi, mallalang lakkoro. Mallalang lakkoro sappel tettong. Iya, massambung. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa, Pak, iyatu Nabitta mukjizatnya, kelebihannya, pandangan ke depannya sama dengan ke belakang. Jaji pakkita lo monrinna. Jaji de nai monri matanna Nabitta, tapi nite monri. Makanya itu ketika Da'sur itu mengikuti Nabi tidak pernah balik. Nasaba naita memang. Jadi, nissero Nabitta, purana mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Niga iyaro na roko nappa jokka?" Makkeda, "Saba iya, ya Rasulullah, we, mitauka seddiko massabboka. Na de nengka kasi uterlambat, nappa ku terlambat." Makkeda Nabitta, "De, mudapi sempajangnge." Ah, berarti boleh. Tapi aja mo takkoana ro idi. Makkeda sia matu tengka topa tu sempajang makaleleng. Pada tau maccece ewe. Itu jadi, iya, itu. Jadi itu anunya, boleh itu, Pak, boleh. Karena ada yang pernah melakukan. Pada itu massabbo e biasa, Bu, engka mope biasa runtuk pakai. Dan saya tidak mengatakan itu salah. Karena memang ada dalil. Iya biasa te massabbo e, Bu, lai kode. Ikode itu. Abu Hurairah mana tu rubai? Itu, na berubah. Jadi, ko terlambat ki misalna, matengnga massempajang terlambat. Teppalai kode, iya rokko sideppe, tetap penreka jari makkohe. Bettuangenna dua rakang salah iyako. Itu, penreka jari makko, tappa nabala, Allahu Akbar. Nabala, suju. Jaji, engka memang mabbaca roko alena suju, nalellungi. Nalellungi. Nappa nadapi, nappa massamanni mabbere selleng. Makkoro pammulanna. Tapi Abu Hurairah terlambai, lai kode. Uli penrekanni jari, makkeda, "Salah iyako dua." De nano, nacciori moi Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa makkedde tambaiwi. Mapparotes iya sahabat e, podangi Nabitta kada, "Engka sije makalelleang kedona." Magi anangka imonri mani nappa nasambungi, dena bala yonna, makkeda Nabitta, "We, iyatu lebbi makanja." Ah, sehingga itulah yang berlaku sampai hari ini. Jaji engka kamma tau taruntu ko leppangi massempajang, nabalai jolo apa asalaiang sirakang. Aja takkeda kata tau sala-salangi. Engka memang mo, tapi makkeda Nabitta iyana lebbi makanja'e narekko accuri mange. Nah, purapi mabbere selleng imangnge lao atau lao abio, nappa ko makkedde iko malai. Iya. Jadi, iyami tu ko to massempajang mangaribi, Bu, na asalaiang sirakang. Ka nappai sirakang tappa mattahayya' ki to? Ka ko salaiyangngi siddi. Ka dua rakang berarti rakaat kedua nappai di sirakang to mattahayya' ki. Jaji ko to makkedde si matu to mattahayya' si. Mattahayya' paccappureng. Purai matu itambai cidi mattahayya' si ki. Kan makkiro. Ah, mega tau salah paham tu. Nasengngi ko makkiro makkeda aja muattahayya, langsung no mala dua. Tidak. Jadi iyatu tahayya pammulatta de nirekeng. Tapi lolongang appalang. Jadi iya ko salaiyangngi siddi, rakaat kedua mattahayyaki, attahayyaki. Tapi itu sebenarnya tidak terhitung. Tapi lolongeng appalanna. Jaji makkeddeki matu imangnge malai rakaat ketigana na imangnge, mattahayya situ. Attahayya siki okoro. Nappa itu dua rakang idi. Akkeddeni matu malai ciddi iyaro ketinggalangnge, nappa siki mattahayya paccappureng. Jaji tellung rakai onroi mattahayya. Aja takkeda, "Gapa tu tahayyana?" De, makkotiha, itu. Jadi, makkoro iya ko tadapi, kenro-kenroi tadapi sempajangnge, mesti takbiratul ihram mana jolo. Suju imangnge tadapi i, makkeda suju i tatama masigi, tatatto ko sape, takbiratul ihram ki jolo, nappa no suju. Makkotiha. Jaji tette itu libukka takbiratul ihram. Nah, kemudian, iyana mega nakenna makkunraie. Engka mo wita tau panrita de napalaba, tapi iya ko Syafi'i tidak boleh. Iya mega. Iya sadangnge. Sadanna makkunraie. Itu bukan wajhun. Iya, termasuk aurat. Jadi, iya ko massali sapaki nagangka ko allongngewe, batal di sempajangnge. Ko Syafi'i. Iya. Ah, makanya upasengngi bua, ko meki amang, engka tu sali sapa pole Malaysia. Iya pake anu koe, engka ko pada kare-kare nagetta menre lokko sadanna. Engka itu mata, engka metto tajja itu. Ditarik makkos. Iya, makkiro telli. Nasaba yasengnge wajahun iyami okkoe. Cappa'na sadangnge. Iya yawana sadangnge lokko allongnge auratni. Nasaba taniana wajahun, karena sudah masuk leher. Ah, na iya tania aurat makkunrai itu rupannami. Ah, maegani nakenna. Manrasani. Iye. Jadi engka tu salisapa tattutu makkobu. Engka memang tu engka igetta menre lokkoe. Iya. Mega tu tau makkeda napakkalialini seddi mabbaca. Oke, justru itulah yang paling aman. Makanya ko meloki aman, iyaro telli. Detona masoli, Bu, di. Madimo, iya tu bahayana makkunraie nasaba dua tu, allonna sibawa ulua'na. Namo silampami ulua'ta pita, batal tu sempajatta. Apa iya tu ulua'e aurat i. Jadi iyaro sara', kan ke sara'na sempajangnge aga? Menutup aurat. Tattutu aura'e. Iya ko pitai ulua'e berarti batal i. Makanya engka tu makkunrai massalisapa pita ko compo-compo ulunna. Dina wedding itu. Batal i nasaba memang makanya pakai ki pelapis lebih aman. Iyopo bulu-bulue halusu yoko tania rambu asenna, bulumi, sisala tu. Makanya bulu mata, bulu anning, bulu inga, bulu ceppi, ikan bulu manemi, tania rambut. Iya ko rambut iye. Iya ko iya halusu yoko bulu, de namarigaga pita iyaro. Iya mi narekko apalagi ko engka salisapa itu engka renda-rendana yase, engka diulu'na menre tatto pada antena ya makko. Ah, masalah itu. Ah, iya. Jadi perlu ki matika. Perlu ki matika. Jadi idi naro majelis taklim, iya na majelis taklim na podang insyaallah. Malomo ni. Jadi tausahakangngi menghindari itu. Ya. Engka memang to ti balu. Iya, salisapa Malaysia mi ya wasengi. Apa rata-rata di Malaysia memang pakai itu karena mazhab Syafi'i. Ah, ko tomi tu di Indonesia maka gaya salisapa ta. Iya, ma tingka-tingka keni renda-rendana. De namarigaga. Iya, de namarigaga. Ko nulle mui lakkai temmelliangengngi, de namarigaga. Namo 10 tingka na ko nulle mui melli. Iya to? Iya, iya. Dan tidak masalah, Bu. Pakailah pakaian yang terbaik ketika mau sholat. Iya. Engka pesenna gurukku ya, itu di tarekat. Makkeda iya nengka tau na napake mui pakeanna makanja e ko me massempajang, de nengka tu namasussa pakkalinonna. Iya nengka tau tuli lipa lusana mi napake massempajang, sila da to massappa dalle itu. Ah, iyana tu pada mui tu ko lai majjuma nappa sangalladda. Ajjasa lalo ko nak ko loko majjuma. Ajjasa ko. Ko de mu ajjasa, alai pakeammu kaminang makanja supaya magai madeceng wija-wijammu. Karena memuliakan hari yang dimuliakan oleh Allah. Iya, jadi makkeda itu tau panrita pahakikie, iya ko cia ko masussa pakkalinommu, de na macipi pakkalinommu, pake pakeammu makessingnge ko meko massempajang. Iya. Aja na iya moro daster, iya mo iya sussuang bolo, iya mato iya sussu. Iya mato iya sussuang pusa, iya mato na pakko. Iya manasi na bokka, iya matoro nonroi. Nappa iya mato na pake lao massempajang aja. Iya, jadi gurutta. Ya itu. Jadi itu kuncinya. Mudah-mudahan itu pesan. Jadi mega tu, Bu, wasiat-wasiat itu. Jadi apalagi makkokkoe kan, dena nama, mega ni tau dena marejji pakeanna to. Iya. Pakeangnge makkokkoe namo tadduani lemari, apalagi majelis taklim, te cantikna bobonna ibu-ibu, tapi biasa tu tattellumpulo mi berubah sih. Baru, ya, baru. Oh, baru, baru. Baru, baru Pu Imang, baru itu. Iya, nappa na ipake, wah, ya, Masya Allah. Iya. Iya. Jadi, iyaro de' nassaraga, de' namarigaga. Iya. Apa engka to tu maderri coddo gara-gara saraga. Apalagi tu ibu-ibu ko memang foto naseng, "Assu ko jolo iko, de' napada waju-wajutta, de' napada." Aja majaka si nyawana tu. Iya, iya ko engka lea wajujunna kada onri tengnga ko iko. Aja takkada assu ko jolo iko. Itu biasa tu kasi gara-gara makkoro na tersinggung, de' nalo mappengajian. Iya. Jadi itu kuncinya upasengi banyak hal itu, Pak, Bu. Kemudian upasattoki, hati-hati sekarang, itu penyakit ain. Itu penyakit ain non medis. Tania penyakit dottoro. Namo taccenneri maneng dottoro itu onroi mabbura de' to nasau tu ko penyakit ain. Itu penyakit pole okko matae. Ya ko engka aga-aga makanja ita, atau engka tau makanja inita natakko, de' na mattasebbe massikkiri, itu ampe biasa ko tau na macantik to makkeda, "Masya Allah, Pak Puang Allah Ta'ala makkibuai." To makkeda, "Masya Allah, akkibuana Puang Allah Ta'ala roto." Jadi, ya ko engka tau irita na makanja ladda, makkedaki, "Masya Allah." Na iya mega tau makkokkoe, manontong pele Korea. Namo kapa ibu-ibu majelis taklim mega to. Termasuk kapa ibu ketua. Gitu. Jadi kadangkala melihat itu anak-anak kita ketika orang melihat, di situ jin masuk. Masuklah penyakit sehingga penyakit itu pada tau tama-tamangi. Maderri takkajenna bawang makkoe dessa kada lasaga polewi, itu ain. Pabburana tu dua, diruqyah. Tapi engka tau iruqyah de' namesau ko ain. Iya ko tissemmui makkeda gara-gara iya nakennai ain e, tasuroi majjenne iyaro tau e, nappa tasuro dio. Talai wae jenne'na sibawa wae diona, tabolorengngi lekke'na iyaro tau nakennai ain, iyatu pabburana. Itu disiramkan punggungnya. Sesa wae jenne'na sibawa wae diona. Iyami ko de'ni risseng makkeda iya nassabari nakennai ain, de'ni risseng to. Iyo poko risseng moi manyameng, isuro bammi dio majjenne nappa dio niala waena iyaro. Wae sesa dio nanappai boloreng lekke'na ero tau nakennai ain. Pajani, itu pabburana. Atau diruqyah. Tapi tidak semua bisa diruqyah. Engka ko iruqyah berulang-ulang, paja jolo nappa rewe si, itu berat. Jadi perlu ki hati-hati makkokkoe. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, agi-agi. Engka tudang-tudangi, biasa ki kompuraki aga sanna, mappel, masserri, maga, tudang-tudangi, tappa engka hawa. Biasa tu engka anging mattappo, oh, macekke sedding. Aga ipo makkeda, "We, nyameng paga." Itu ndak boleh. Karena di situ bisa masuk penyakit itu, makanya makkedaki, "Alhamdulillah." De' natamaiki tu. Jaji de' tu nakkeda batto mata riolo kongka, "Pemali. Aja makkeda nyameng pasedding." Itu kan. Biasa iya tu tau mata kan tinggal ramo pero. Kan masih ada itu yang sekarang makkeda, "Heh, iya kongka nakenna ko matu cenreanging," makkeda kan cenreanging. Sebenarnya itu ain. Canreanging kan? Itu ain. Jadi de' tu natte bawang. Jadi ketika ada sesuatu itu kita lihat kadang, "Masya Allah," kita mengatakan, "Alhamdulillah," kita mengatakan, "Barakallah," kita, "Subhanallah." Begitu. Jadi kalimat-kalimat itu supaya kita terhindar. Iyanatu ampai kongka tau marepa takkajenna, iyanatu magampang natamai. Nah, ini penting sampaikan karena penyakit ini mulai banyak. De' apa tu nisseng dottoro buraiwi? Karena bukan penyakit medis, makkeda metto Nabitta. Iyanatu ampai wettunna Nabi Zakaria, ini kesannya, Nabi Yakub, anakna melo tama itu melalui pintu, disuruh melewati beberapa pintu, makkeda aja na ciddi pintu monroi tama. Nasaba kan mageretta i anakna, Nabi Yusuf kan. Jadi makkeda aja lewat di pintu lain, jangan menyatu, nanti kau kena ain. Itu. Ampampareng itu. Ampampareng. Natamaini lasa. Itu bahayanya. Dan ini penyakit banyak akan kena di akhir zaman. Nah, iya. Jadi upasengi, iyanatu ampai zikiri itu perlu. Ya, kongka aga-aga supaya tidak terkena penyakit itu. Menghindari. Engka motu ada zikir yang juga bisa kita amalkan, termasuk laqad ja'akum. Itu bisa. Dua ayat terakhir Quran surat Al-Baqarah, Amanar Rasul, itu juga bisa. Iya. Kemudian yang terakhir, sitengana ni. Jadi yang terakhir, upasengi, engka tu sikkiri, Bu, bisa kita amalkan. Tabaca ko puraki massempajang mangaribi ketellu. Tania je sikkiri, tasebbe. Tasebbena malaikat. Tasbihnya malaikat. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca iya tasebbena malaikae, namo pada eganna busawae okko tasi'e dosana, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya pe kongka makkibua iya tassalang, de natassussu amala madecenna. Kelebihannya. Jadi tapalai cedde iyaro. De tona malampe, de tona maponco siseng. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Ah, iyaro. Jadi, tapalai. Jadi, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Ah, iya. Jadi, iyana riaseng tasebbena malaika. Jadi, subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Nah, ya. Insya Allah, mudah-mudahan ada yang kita bisa petik. Tapannennungengi pengajiatta, Bu. Berapa kali? Satu kali satu bulan. Iya. Namo cicammi siulang. Apa maderri tu ko iya tosi ko minggu-minggui, cinampa nabosang. Iya. Pak, makkoro wita. Iyana pengajian ta usahakangi, pannennungengi. Makko metto tu samanga, aga lao mappangajiang, katonang, kato makuttu siseng lebih lao. Purang je mappanguju na bakkitangnga. Engka to tu nangka nasamanga ladda, depa nassara na mena jokka. Iya, makko memang yasengnge teppa. Iya ko takko malem-malemmai teppa ta, tabacai la ilaha illallah. Tapi tapalamperiwi, aja takkeda la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, aja tapalampe-lamperi, kadaki la ilaha illallah. Iya ko dena iyaro tabaca, baca Allah. Allah, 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 Allah. Itu yang menguatkan iman. Iya, iyatu sikkiri'na ruwe makkeda Allah. Iya ko sikkiri sukkuna la ilaha illallah. Tapi tapalamperi. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, de, akkedaki la ilaha illallah. Nah, insyaallah. Itu jaddidu, pakabarui teppe'e dengan itu. Saya kira, iya, no pangolongan. De to kami makkutana, Bu. Itu gaga di. Oh iya, silakan, Bu. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Iya. Mengenai masalah salat sunat, Bu. Iya. Seperti kita mau menunggu habis maghrib dan isya. Iya. Tapi pernah saya dengar juga, Ustaz, sebaiknya itu salat sunat dilaksanakan di rumah. Betul, betul, iya. Ya, bagaimana nih dengan salat awabin kalau Ustaz? Ah, iya. Betul, Bu. Terus dua, Ustaz. Masalah maksud tadi itu. Misalnya kalau kita misalnya langsung kita sujud, apakah sudah terhitung satu rakaat atau Iya, betul. Tidak begitu? Iya, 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 iya. Pertama, iyaro sempajang sunnae masero lebbi i narekko okkui bolae ijama. Masero lebbi. Makanya sholat sunat itu memang kebanyakan dikerjakan di rumah. Jadi yolona loro, makanja ko kui bolae, ko de tona to terlambat massempajang loro. Yami ko deni dapi kata bere pamulanna imangnge ko kui bolae jama lo sempajang sunna loro, okko lalo masigi tajama. Apa yase iya tu idapi kata bere pamulanna imangnge, naiya massempajang sunna. Jaji namo mattengngangngi massempajang sunna, Bu, nappai sirakanna kama tauwe, yakingngi makkeda de udapi matu katabbere pammulanna imangnge ko selesaikangngi sempajakku, tapappisau bani. Langsung talukai katabbere tala lepas. Kita mengambil saf, nasaba mage lebih utama mendapati takbir pertamanya imam dibanding dengan sholat sunat, kecuali engka dua sempajang sunat de no disalai. Namo kama tauwe jato tasalai kega sempajang sunat subuh sibawa wittiri. Aja tasalai. Kemudian, iya ko makkeda pekko ni awwabin e. Iya ko meloki jamai awwabitta ko bolae de namarigaga. Tapi iya ko meki pakei mattajeng wettu mangaribi, tapi gau to iya tatajatti wettu isya ko masigi itu tidak masalah. Itu yang justru lebih baik. Nasaba engka haddesa qudsi, bahas sih. Ah, makkiro. Yang kedua, de metto natareke, Bu, iya tu sujud e. Nasaba mappamula roko e, ko de tadapi roko e, asala iya memenni. Berarti iya ko sujud de metto nanibilang. Tapi iya ko katabbereki langsung taccuri mange sujud, talolongeng appalanna tapi tidak terhitung. Nah, makanya itu aja takkeda utajabbanni menre na matu. Taroni jolo makkedde nappa lao sambung. De, selama sempat mopi tadapi sujud, kata takbiratul ihram ki, nappa langsung sujud. Jaji iyaro baca sujudta talolongeng appalanna, tapi tidak terhitung, nanti dia harus di